Di hamo kadongan jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hata ni debata jumolo mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohok dame nasian debata mata dohok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul Menak ditongani galubang. Maro jaham maisian hata ni debata di pesalmen bidu sia puluh tolu, dohot pangodol hononna siap pesalmen bidu sia puluh tolu ayat sada, songonoma didok hata nadisi. Jahoba do raja, nunga marpakean hamuliao ni bana, marpakean tongon Jahoba, nunga dihohoson hagogoon, jadi hokma portibion, dang tagamon humuttal. Di hamo kadongan boydora tabayakon sahalak danak na sonang rohana hudul diapuan mana. Tung pero udah potir dohot halisusung. Alai sonang do pakilalani danaki ala pos rohana diamanai. Songo danaki sipata boydo ta adopi ngolu na soson akaparukilon. Ala ni panosa ni akaulaon, ala ni aka persoalan ni rumah tangga, persoalan ni ekonomi, manang dohotaka bencana alam. Di situasi nasongoni amanginang bohado pakilalata. Boy dohita sonang, diaraho parpesal med dohita marningot sada hasitongan sian hata ni debata. Didok Tuhan do raja na marhuaso di pagasan hagogoon. Ia tu hatai dang hola debatana gogo. Alai raja doibana. Na marhuaso di atas ni saluhut na tinopana. Padohan ni turpuko na madok marpahean hamuliaon, patuduhon hagogoon na dohot marhohos hagogoon patuduhon huasona. Denggado partording ni akka pardalanan na masa di tanoon. Totudang alani hagogon ni jolmay. Manangalani hinadenggan ni pardalanan ni ekonomi manak politik. Alay ala na adong do debata. Na marhuaso mga rajay di atas ni tanoon. Om masada pakat tidak konon ni haporsyaut. Pabuwa di gijang ni saluhutak ka na masai nang ditonga-tonga niya kahamauloni. Totong do mangula debata di bagasan hagugoon naso hatudosa. Di amo kadongan hata ni debata di hita sadaryo paingot to kita doi asa unang magopos ni rohata di Tuhani. Tung pemasa kahamaulon. Boy do muba-uba portibion jala soso na kagalubang. Alay totong do ibana raja. Dang suda gogo manang huasona. Di tonga-tonga niya kaparukilot tahi marpangusadea mahita tutuhani. Ibana do na mga rajay di bagasan huaso dohot hagogoon na. Molopos rohata di Tuhani. Jala taboto nasay do nganan na do hita. Naso tu pababiyar hita. Mga dopi panangahape na masa di tonga-tonga ni parngoluatta. Amen. Martangiang mahita. Moliate matuhan di hatam barita na uli na hujalo hami, suato mai marurat marparbue di rohate atenang pikiran nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami tuho. Amen. Songoni mahata ni debata renungan di hita sadarion. Unang lupa dak kadongan like, subscribe jala bagi hotua kadongan alamar hitei na doho do hita mangurupi ulau marbarita na uli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debatama mangaramoti hita. Horas